Hoone asub siis nagu sadama ja kesklinna ühendustelje peal ja sellest tulenevalt on siia planeeritud kolm jalakäijate läbipääsu põhja-lõuna suunas, millest üks on siis kaetud ja köetud sisetänav, üks on selline intiimsem pargilaadne paljastatud natuke maast lahti tõstetud jalutustänav ja kolmas on siis teeninduspääs ja selline ligipääs tagantpoolt. Lisaks on Narva maante pool otsas tekitatud selline avaram jalakäijate ala või väljak maja ette ja ka ristisuunaline läbipääs kahe kinnistu vahelt, mis on tegelikult päris lai, 18 meetrit lai jalakäijate ala. Ärihoone enda seisukoht on täiesti arusaadav, miks ta on sellise nurgal, see loob sellise väljaku sinna ette, mis siis annab piisava sellise liiklemisruumi selle maja ees ja loob sellise väljaku, aga sellise linnaehituse ja sellise perimetraalsuse seisukohast on erinevaid arvumusi, kas see on hea või halb. Hoone programm on väga, väga mitmekesine ja erinevad funksioonid peavad saama nagu üksteist mitte segades toimida ja samal ajal peab see kogu kompleks ikkagi välja nägema nagu mingi iseloomuga üks terviklik struktuur. Ja siis hoonestus koosneb neljast hoonemahust, millest kolm on alates teisest korrusest elamine ja üks on bürood. Ühel pool on avatud, aga teisel pool on vaikune ja turvaline elukeskkond, mis on mõelnud see korteritele, mis asub üleval. Kõige vaiksem on nagu see ühetoaline korter, umbes 30 ruutmeetrit. Ja kõige suurem on viietoaline korter, mis asub hoone üleval pool. Võiks eraldi välja tuua need korterite lahendused, mis on selliselt terassiliselt liigendatud ja kus tekivad väga uhked vaated Tallinna vanalinnale. See miinus külje pealt lihtsalt nende korterite puhul kindlasti oleks saanud suuremad aknad teha. Kui seal juba nii uhke panoraamvaade tekib ja nii suured uhked terassid on, see oleks võibolla selle asjale veel juurde olnud. Kui me alustasime see projekti, siis me vaatasime, missugune asi oli tehtud varem Narva maanteele, siis sealt me koostasime mingi nagu see materjalide palett, varvitoonidest ja missugune metall ja missugune see struktuuriga tehtud see fasaadid. Seda me vaatasime. Isenest on see väga hea süsteem, et need ärifunktsioonid ja elamisfunktsioonid on lühendatud, et see loob huvitava sellise 24 tundi toimiva keskkonna.